Хира МухӀаммад, иргадулаб дандчӀвай бихьинчи. Начура МахӀмуд ГӀабдухаликъас байбихьулаан Инхоса ГӀали-хӀажиясул каламалдалъун. Бегьилаан дуцаги, хадуб ЦӀадаса ХӀамзаде, хадуб дуего бокьараб цо кечӀ кучӀдул рикӀкӀун цо магӀарул халкъалъе. Щиб абили, цохӀо мун хутӀун вуго гьеб магӀарул, гьаб кечӀ-бакъан лъалеб, кинабго жо лъалев чи. ГьечӀо уже нилъер чи. БичӀчӀула, МухӀаммад, бичӀчӀула. Гьеб унго-унгоги рекӀеда хъинтӀулеб, пашманаб тема асар буго. Кин букӀананиги, цо-цо чиясул кӀалдиса, мацӀалдаса рагӀулеб буго. Гьадал рехун толел мугӀрулги, чӀун толел росабиги тӀадруссун щибилан нилъее лъалалъ къваригӀун бугеб. БатӀаго гьаб нилъер росабазул кьо бахъун къватӀир ккараб мехалъ къваригӀунареб нилъер магӀарул мацӀги щибизилан нилъее къваригӀун бугеб. Гьединго нилъер тӀабигӀат-гӀамалалъги жакъа къоялъ къотӀноб шагьаралда щибила кьезе бугеб. Гьедин абулел чагӀи камулел гьечӀо магӀарул халкъалда гьоркьор. МухӀаммад, иман ВатӀан бокьиялдаса гурищ бугеб? Да. Эбелалъул рахьдада цадахъ бачӀараб пасихӀаб нилъер мацӀ, гьеб цӀуни, гьеб лъие квеш бугеб? Гьеб тӀагӀараб мехалъ лъил бакӀалде нилъ ккезе ругел? Жакъа нилъ гьарурал гӀурал мугӀрул щобалги тӀогьалги, умумуз тӀалда ракь хъван рекьарал хурзалги, гьединго кьурул сиртазда рарал сагьабиги, росабиги, гьелги рехун тун нилъ къватӀир араб мехалъ, нилъ тӀагӀинарищ? Нилъер ракь тӀагӀинарищ, бакӀ тӀагӀинарищ, мацӀ тӀагӀинарищ? Гьеб буго дир рекӀел унти. Гьеб рекӀел унти бугел хасал гӀадамал руго нилъер магӀарулазда гьоркьор. Гьел гӀемер гьечӀо, амма руго. Кин букӀананиги гьезул ахӀи рагӀизе кколезда рагӀулеб гьечӀо, бихьизе кколезда бихьулеб гьечӀо, абизе кколез абулебги гьечӀо. Дуца абуна, МухӀаммад, Инхоса ГӀали-хӀажиясул, рахӀимуллагьасул, назмабийин абун. Араб гӀасруялъул бергьарав кӀудияв шагӀир, гӀакъулдал ралъад. ГӀали-хӀажиясул гӀемерал назмаби руго. Дица цо къокъа-къокъал цӀалила, халатал цӀалун заман чӀвазабиларо. ХӀадисалда бицуна, цо заман бачӀинила, чӀаго хутӀи рихараб, хваразда нилъ урхъараб. Расму-гӀадат гӀуцӀараб, гӀелмуялъул нур свераб, гӀалимзабиги тӀагӀун тӀолго жагьлу хутӀараб. Мункаралъе квербакъи киназего къабулаб, Къуръан-хӀадисалъулги хӀукмаби рехун тараб, гӀелмуялда гӀалимас гӀамал гьабиго гьечӀеб, гӀадамазда малъулеб, жиндицаго кколареб. Эбел-инсуе адаб лъималаз гьабулареб, лъадиялъул росасе расги мутӀигӀлъи гьечӀеб, гъибат-бугьтан гьуинал, гьаваялда куцарал, кизбу-намимат хӀалаб, хӀила-макру бергьараб, риба гӀемер кваналеб, как диналъул кӀвар гьечӀеб, капурлъи, бусурбанлъи батӀалъиго лъалареб, питнаби тӀиритӀараб, батӀула берцинлъараб, биял гӀодоре тӀолеб, гӀадада чагӀи чӀвалеб, хӀалал-хӀарам жубараб, жахӀда-хӀусуд гӀемераб, гӀадамал шайтӀанлъараб ахирзаманайила. ТӀад вугев хан ци гӀадав, гӀалимчи хъумур гӀадав, муъминчи чахъу гӀадав, хутӀарал гьаби гӀадал. Огь, гъарин, цого чахъу, чун дуда гьоркьоб ккараб, кӀанцӀизе бакӀги тӀагӀун, тереледай хутӀила. Гьанже буго эб заман, букӀинеблъун батани, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, жиндаса цӀунагиян гьарараб. ЦӀунун тайги нилъ, МухӀаммад, Аллагьас. РачӀа къачӀадизин, къо лъикӀ гьабизин. Къоял дагьлъун ругин дир гӀумруялъул. Ургъун пикру цӀазин, цӀодорго чӀезин, чӀван рехизе гурин хехаб унтиялъ. БахӀараб гӀумруги хӀародахъ биччан, тох ватизе гурин метер къоялъе. Къаде квен гьечӀого, чед бежичӀого, чӀового ккеладай кӀудияб нухалъ. Диргуни къас гьечӀо, къо бухӀаясул къо гӀемер аниги гӀамал гьабизе, керен борлъаясул хиялго гьечӀо берал къанщилалде къачӀан вукӀине. ГӀадаллъи лъаларо, чӀухӀи лъаларо. ЧӀалгӀаде тӀамула гӀазизаб заман. Загьру жубан, квен кьун, кьер берцин гьабун, гьанже гьалаклъарав гьаб дуниялалъ. ГӀибадат гьабичӀел чӀорого унеб, чӀегӀераб гвенд гьечӀищ гьабсагӀат цебе? Цере аралазул ахӀи рагӀичӀищ ахир батулареб, рехун тейилан? Эз кодой босараб квен жо бихьичӀищ, фанфаде тӀинкӀараб кафилалъул махӀ? Эз тӀад ретӀун араб ретӀел лъаларищ, каранса букъараб къвал гьечӀеб горде? Эз гъоркь рекӀун арал чуяхъ ралагье, чанги чӀухӀарав чи чӀалица къарал, эз анирго тарал рукъзахъ ралагье, балагьалъул рокъор жалгоги тӀепун, гьез бесдаллъун тарал лъимазухъ балай, лъадуца кӀаркьен чӀван къварид гьарулел, къороллъуда тарай лъадухъ ралагье, гьаваялъ кеп босун росгун йикӀуней. Расги нич гьечӀого чӀухӀун хьвадула, чӀарбида тӀадги лъун мунги турила. Дур данде гьабураб дуниялалъул гъиз гъираялда ккуна, кепал росула. ЦохӀо къо инегӀан божел гьечӀо дуй. Дуйго гӀамал гьабе гӀазаб борхизе. ГӀазижаб черхалъул къуват гӀеларо, ГӀизрагӀил вачӀиндал дагӀба гьабизе. Гьардарав БетӀергьан гурхӀичӀунани, дур гьабураб гӀамал гӀадада ина. Хирияв ХӀабибас квер кквечӀунани, ворчӀизе бакӀичӀо метер къоялъе. Къадирасул гурхӀел, ХӀалимасул цӀоб, ХӀабибасул кумек, кинабго рахӀмат. Метерисеб къоялъ къватӀи бахъизе, къотӀи гьабунлъидал хьул къотӀуларо. МухӀаммад, гьаб гӀумру шагьранух гуро. Щобал, гвендал, кӀкӀалал данчӀвала гӀемер. ЧӀухӀула нилъ лъикӀав инсанасдаса, лъукъула гьинал ракӀ хӀалихьалъиялъ. Бихьула, МухӀаммад, кӀиябго нилъеда гӀумруялда гьаб нилъер гӀумруялъул рагӀад киниги. Ралагьула сверухъ, якъинлъула нилъее гӀумру. Мун гӀемер бакӀалда щолев, гӀемер чигун данчӀвалев, гӀемер чиясулгун лъай-хъвайги бугев, кӀудияб сверухълъиги бугев, лъикӀал гӀадамаз сверун ккурав чи вуго. Дида лъала дур чӀарал лахӀзатал, минутал, сагӀатал, къоял къанагӀат рукӀунеллъи. Мун бертабазулъ вукӀуна, МухӀаммад. Дурго бер балагьи, дурго рекӀеда бугеб мурад, дурго пикраби къватӀир кьезе бегьила гури жакъа нилъер магӀарул халкъалда цере, МухӀаммад. МагӀарул халкъалъе битӀараб бицани, гӀаданлъи инаб гьобол хирияв халкъ буго магӀарулал. ГьечӀи? Бокьараб бакӀалде магӀарулал росабазулъ, бокьараб районалде ан, мун гьагъаб вукӀунев лъалев вукӀарав чи гӀадин гьобол къабул гьавуна. Меседил рагӀаби. Гьел кудагалда гьеб гӀадат жеги ЧӀарада буго. Гьедин нужер Шамил районалда буго, ТӀелкьал, ГӀурадисел, гьел киналго цоги гӀемер-гӀемерал росабалъе щвана, битӀараб бицани гьанже, дица киназего цӀарал рехселаро, гьанже тӀаса лъугьайилан абун. Амма цо бищун бокьараб жо бицани, нилъер магӀарулазул гӀемераб бертабалъе жоги дун щвана, гьадаб гьидерил гӀадамаца жодорго гӀадат хвезе тун гьечӀо. Гьадаб бертабалъ жодорго кьурди гьабун гурони, цоги кьурди щиб гьабуларо. Гьединго КъахӀдерисаги. Гьеб кодагаб унаш ракӀ гӀодизе бачӀунеб гӀадинаб щиб жо букӀуна. Гъозул херал чагӀи рахъинзеги вахъун жо жодорго дуда лъаларищха? Лъаларищха? Гьагъали гьагъаб жо щиб буго. Гьединаб халкъ буго нилъер магӀарул халкъ. Мунагьал чурав Расулица абулаан, МухӀаммад, бертаби, бертаби, магӀарул бертаби, кида кӀочонаро лъеберабго тӀарс къеда бараб гьоркь бертин. Гьединго Хунзахъ кьабулеб букӀараб къали, Къарахъ ахӀулеб букӀараб жергъада кечӀ. Чанги букӀана, МухӀаммад. Дол дица цо-цо гьадинан щвараб бакӀалде кӀудиял чагӀазда, цӀаларал чагӀазда гьикъула, гьал бертабиги хвезарун, гьадинан сверун иналъе, хасго гьадинан хехго гьад теялъе ккараб гӀиллаги щибин. Гьол херал кӀудиял чагӀаз абула, хира МухӀаммад, бертаби теялъе гӀемерал хӀужаби ругила, гъол къазе ккун къанила, анаша бухӀарал ругила. Тунчул рачилихъги ранкьо гьадолел ругила. Машинабаз цоцазда ричӀчӀизарун гӀадамал чӀвалел ругила. Бертал жанир рачӀун нилъер яцал хӀакъир гьарурал, улбул хӀакъир гьарурал, умумузул адаб тараб жо гӀемераб кколеб бугила. Ил ракӀарахъариялъе букӀине, маслихӀаталъе гӀаги, гьадинан гӀаги бачинин, гьаб нухдаса, гьаб кьодукьа гӀаги, гьаб бертадул гӀор инабилинги абун, жакъад гъодинал бертабазде сверанаха, МухӀаммад. ГӀумру. Амма мавлидал гӀадал жал гьечӀо. МухӀаммад, чанги чияс абула, ракӀ парахат бугила. Гъов жиндирго бертин гьабулев чиясда гурони, гъоб рекӀеда хъинтӀуларо. Гъов жиндир васасул бертин гьабизе ккараб мехалъ, анлъго моцӀалъ бетӀерги ккураб мехалъ, киндай жиндир бертин инайила абун, гъубе босулеб жоялъул ургъел гьечӀо, кьолеб гӀарцул гьечӀо, щущалеб гьаб ясалазда ахӀулел чагӀазда балеб гьаб бечелъиялъул ургъел гьечӀо, ургъел буго. Я Аллагь, гьагъаб цо сах-саламатго, берцинго, цинги гӀадамасул ракӀ хвараб хӀала гьабичӀого, гьоркьоб балагь ккечӀого, къварилъи ккечӀого, айдинха жиндир васасул гьаб бертин абураб чанги чиясул калам, чангисул калам. Я ургъел букӀунаро, ахӀун нашидалго. МухӀаммад, цогиги гьикъизе бокьараб жо букӀана дуда. Гьал нилъер гьал спортивныял къецал, цинги гьаб ургуялда кавиралда тӀад гугарухъаби, гьединго цинги гьал кьабулел чагӀи, гьал спортсменал дуца гӀемер рихьизарула. Гьазулгун дур гьудуллъиги батила. Бугеб. Гьудуллъи буго, битӀараб бицани, гьав нилъер гӀемер руго цо скромный, кӀиго нухалъ олимпийский чемпион Мавлид Батиров. Машаллагь. Гьав чиясда гьараниги, щиб гьабуниги, цо кино бахъилин, фильм бахъилин, гъос абула, тела живго. Цинги цоги рукӀуна, цо довани, цо гӀаги щиб гьабураб, гьагъаб телевидениедасаги, цинги щибалдасаги рагъаруларо. Амма абизе ккараб жоги буго, нилъер цӀар арал. Гьале ГӀабдурашид вахъана ункъо нухалъ. ГӀабдурашидале абулеб буго дица, баркула ункъабилеб нухалда, ГӀабдурашид, дуниял хӀайран гьабураб гьайбатаб дур бергьенлъи. Гьесулъе вахарав чи гьечӀо. Машаллагь. Гъоб олимпийский вид буго. Гьанже олимпиадалдаги цо лъабго нухалъги вахъани, гьединги цо анкьго нухалъ дуниялалъги вахъани, гъосулъе вахарав чи, магӀаруласулъе вахарав чи вукӀине гьечӀо, жибго дун миллат чиги гуро, батӀалъи гьечӀо, щиб миллаталъул ругониги, спортсменал нилъеца кӀодо гьарула. Гьале ХӀабиб гьединго. ХӀабиб вуго, дова чи, тӀоцебе ХӀабибил фильм бахъарав чи дун вуго. Гъосул эмен, цинги киналго гӀага-божаралги, вацалги, сул инсул киналго лъал дида. Гьединал лъикӀаб кутакаб нилъерго авар литературный мацӀалъул халкъги буго гъоба. Гьедин дов заманалда Хундерил ханас доре ЦӀумаде ритӀарал, ну, цӀумадисезул кутакал лъикӀа-лъикӀал гуро речӀухъаби руго, бищун цӀар арал. Нилъер авар миллаталъул гуро гьев чиго гьечӀелъул. БитӀар, битӀар, МухӀаммад, гӀемер щинав чи вуго. Нилъ чӀухӀизе, рохизе ккарал гӀемер чагӀи руго. Мун кӀалъалаго, МухӀаммад, дуца абичӀищха гъов, лъел, Батировасул хӀакъалъулъ гъоб фильм гьабилаанила абун абураб мехалъ гъос инкар гьабунила, кӀваричӀин жиндейила абун. Гъоб бичӀчӀана, мунагьал чурав ГӀали щвана дида ракӀалде, ГӀали ГӀалиев, дуниялалъул щуго нухалъ вахъарав чемпион, нилъер магӀарулазул доб мехалъ цинги эбха кутакалда. Досда абулеб букӀараб ГӀали, цо гьадинаб данделъи халкъ бугеб бакӀалда, цинги дов кӀодо гьавун, цинги досие цинги рагӀи бикьун, дов веццун, ворхизавун, цо рагӀи абейин ГӀали абураб мехалъ дос абулеб букӀараб, лъаларо жинда абизе. Жинца ургуялда абилин. Гьединго цинги гъал гӀолохъабаца биччанте гьениб ургуялда, гьениб цинги халичалда, ковёралда тӀад, матазда тӀад абизе щал чагӀи жал ругилали. Амма рагӀи абулеб чагӀи батӀиял рукӀине. Аллагьас хӀалбухъеги эзул, Аллагьас гӀумруги кьеги эзе, къуватги кьеги, кин букӀананиги гьез жодорго цӀар борхи гуребги, Дагъистаналъул цӀарги борхинабуна. МухӀаммад ЧӀанкӀалаев, нилъеда лъала дур. Мунагьал чурав, Россиялъул халкъияв артист МахӀмуд ГӀабдулхаликъовасулгун букӀараб гьоркьоблъи. Унго-унгоги гьунар бугев артист вукӀана авар театралда жанив. Жиндир гӀумру кьуна гьес гьеб сценаялъ, магӀарул искусствоялъ. Дида ракӀалде щола Расулил рагӀаби: «МахӀмуд гъоркь ккола дида кидаго кӀочонаро. КӀудияв МухӀумаги, ахилчил ХӀажиявги. Дица гьитӀинав чияс дозие кечӀ цӀалана, цӀалаца вухизе дун цо дагьаб жо хутӀана. Инсуца хъварал гӀелин, хъанда дуца рачӀкъайин, дир сариназул тӀанчал тӀунтӀун доз гӀодор рана. Гьанже дол гьечӀониги, дозул цӀал цебе чӀола, цӀализе дирго кучӀдул духъе кьолеб мехалда». МухӀаммад, гьав МахӀмудилгун дур гьоркьоблъи букӀараблъи нилъеда лъала, тӀоцебе лъай-хъвай ккарабги, гьесулгун букӀараблъул дагьаб калам гьабизе бегьилаха нилъер цо бакӀалда. Арабицани гьесул лъай-хъвай кки, оба Синявина 3А-ялда вукӀана дир гьудул-гьалмагъ ГӀадало ГӀалиев. Гьанже ГӀадаласухъ гӀемер унаан дун, гьеб мехалъ ва хабар кӀалалъи МахӀмудги вачӀунаан гъове. Гьелдаса байбихьана цинги. Цинги дир гъосе суал кьуна гьадинаб жо бахъизе бегьулищ? Валлагь, бегьулила, щайила бегьулар, нилъер магӀарул халкъалъе хутӀизе жо бахъизе бегьуларищила абуна. Гьелдаса нахъе битӀараб бицин анкьи жани кӀиго-лъабго нухалъ щолаан, лъо бецав чи, гьаниб къваригӀараб, Зугьайрати лъосде абуна, рехун тезе белищха гьадинав чи. БукӀана кутакалда пагьму бугеб, кутакал щиб гурев чи, гьанже гьалеха дида аскӀов кӀусун вуго кӀиабилев МахӀмуд. Дун вахана, вахана, жеги вахунев вуго. Борхатаб лъугӀи гьечӀеб гӀумрудул болъодуха цебеккун буго доллар, дур бугин босейилан. Дица квер битӀулаго тӀункьула цогидазе. Дун вахана, вахана, жеги вахунев вуго. Борхатаб лъугӀи гьечӀеб гӀумрудул болъодуха гьанжесалаги буго дида цебе доллар ккун, гьаб нухалъ дур бугилан, вачӀа, доллар босеян. Батизеги бегьулин, гьереси батиларин. Дица квер битӀулаго, тӀункьула цогидазе. Дун вахана, вахана, жеги вахунев вуго. Борхатаб лъугӀи гьечӀеб гӀумрудул болъодухъа лъабабизеги буго дида цебе доллар ккун, гьаб нухалъ дур бугилан, вачӀа доллар босен. Дица абулеб буго, дир доллар кьогейилан. Доллар кьолел чагӀазул чунтби риццаталилан. Гьересиги берал къан, гӀундул къащун рицунел руго гьерсал. Гьерсазул къвачӀаги цӀун къокъунел руго цоял. Гьересиги хъантӀиги тӀагӀа дида цебеса, гьудуллъиги вацлъиги цадахъ букӀа кидаго. Гьел дагӀби рукӀана мунагьал чурасул. Гьанже дица цоги жо абила, дов ТӀаса ХӀамзатил букӀана цо кочӀолъ. Бегун хвараб къваркъала къо ккани лъадарулел, къойидаса цо дараб физкультураялъе кьела. Гьанже цо ХӀамзат. ХӀамзатил, ЦӀадаса ХӀамзат. Унго-унголъунги вукӀана шагӀирги, гӀалимчиги. ТӀагьир, гьал гӀадамал унел рагӀулин. ГӀатӀидаб ракьалде кьолон лъикӀ гурищ? Радал вахъарасул кьегӀер цӀуябин кьижун вукӀинчӀого кин къачӀаларев? Инсул мина дица тезегӀан Зугьра, таманаб гӀатӀхина ГӀалил гьабица. Къаданиб ТӀагьирил къоно чӀвачӀого, чӀахъин бичиларо бичас бичани. Вай, вихха-виккаясул кутакаб мина, кето баханиги рахи бортулеб. ТалихӀ къад чӀухӀараб чӀахъин бихьулищ, пурцил мах тӀерхьани тӀалу баккулеб? Дица чӀварав чийищ? Я гъураб цӀайищ? ТалихӀ кьеги, Зугьра, бице дир мунагь. ТӀагьир, дуда чӀвазе гӀайиб дир гьечӀо. ГӀантав рос ккеларо талихӀ бугелъе. ГӀакълу дакъав вукӀин дур мунагь гуро, дармица къурай дун къотӀуде щвайги. Мун лъидацин бахъун, сунда ракӀ бакъван, къацандилиги цо габур чӀвачӀого, ретӀине камунищ, квине тӀагӀунищ? Гьанив ТӀагьир гӀоларого гуре ятани. Дур боцӀиги къачӀан, къеда ракӀги чӀван, чӀалгӀун буго, ТӀагьир, тӀаме дида цӀар. Къо бихьун, магъилъа магьалги раччун, дир мугъ унтун буго дун жахӀайго те. Зугьра, умумузул аби букӀуна, бакӀ къватӀи бецейин, роц Хунзахъ лъейин, росу таралазул таватур буго, талихӀ кьоларин рагӀичӀищ дуда? ТӀагьир, гьулавги, первый харабги, элдаса батила гъоб унти бахъулеб. Радал къалиялги къаси чурпаги, чохьо рекъолареб къагӀида гьечӀищ? Агьа, дуй бокьун батани, лъарагӀайилан, лъикӀаб ретӀун кванан, кепал гьаризе, гьеб даража дуда, дир гъарин Зугьра, гъванща бихьаниги бихьизе гьечӀо. ТӀагьир, доб нужер зулмуги зарул бакълъиги Николай унелъул арабин цадахъ, данде гаргадани габур чӀвалеб къо, чӀахъаги инкъилаб къарабин ракьулъ. Пуланай адамалда ГӀали кӀалъан вугилан кӀиго-лъабго моцӀица барщун чӀанила Шагьрузат. Чанго нухалъ гьаранила гьоркьов чи гаргаданин, кигӀан бицарданиги босичӀила алъ маслигӀат. Цо пуланаб сордоялъ росги кьижун ай гъарин гъасда къуллуникалго къвадица цо сачӀванила. Щибан кинаян абун гордухъе балайдал алмазал цӀерги къон цӀогьор жани. Гьанже хара гӀадан ГӀалил лъорой кӀанцӀанила цӀогьораса сайгӀинкъун къвалалги ран хурханила. Гьай, дир хирия Шагьу, щиб дуца гьабулеб жо? Дун вокьунищ мунеги, я дун макьилъищ? Вай, вуцӀа, ГӀали, вуцӀа, цӀогьор вугин нилъеда цӀорол гордухъа вачӀун нахъа-рокъо гелгел. ГӀали тӀаде щуричӀила, Шагьрудаса вичӀинчӀила, щвараб жо босилан цӀогьорги тугеганила. Ай, рекъезе гьайизе дуда гурин кӀочӀин, кӀвараб жоги босаан, эме хвадан ахӀанила. Гьединав чи вукӀана ЦӀаса ХӀамзат. Валла, вукӀана, МухӀаммад, дун мискинаб рукъалъул, бакъараб хъизамалъул, рукъалда къоно барав, къо бухӀарав инсул вас. ГӀумруялъ юргъан щвечӀев, гъоркьан гурде бихьичӀев, хьимал бусада хварав Юсупил МухӀуммел вас. Эмен хведал хутӀарав тӀагъур лъурав чи нижер. Анлъго ясалда гьоркьов цого-цо дун вукӀана, гӀел бащадазул лъудби, лъималги килщида ран, лъади гьечӀев дир бицун, цоцазда тин кколаан. Хъизангун данделъизе лъикӀ гуриланги ккечӀо. Лъабго-ункъо бакӀалъан нахъчӀвайдал чӀезе ккана. Рукъалъул къварилъиги, къалазул кӀодолъиги кӀиябго гӀилладай ккун гӀолил ясалги чӀана. Ахира гӀолохъабаца лъабгӀин тӀолеб мехалда, тӀоцебе цӀар бахъарай Хъандулай данде чӀвана, росдал цӀар ракиялда цӀияб номерги босун, захӀмат халкъалда гьоркьов векьарухъанлъун чӀана. Гьудулзаби доб мехалъ дибирлъиги гьабуна. Гьарун чагӀи рачӀиндал, нахъ чӀвазе захӀмалъана. Дибирлъун вугеб соналъ цадахъ гӀеллъиги гьабун, цӀиюлдерил мегърица месед гӀадин цӀунана, бечедал чи какана, кулакзаби кьабуна, кьолболъ хӀапару бараб хӀукумат къватӀиб чӀвана, босе дир АхӀуд рахъин, ахӀе ашпазалъул кечӀ, кинаб содержание дуца босулеяли, яги босе гӀакдал квечӀ, гӀанхваруги дибирги, дурго пикруялдаса кинан бичӀчӀулебали. Нижеда кидаго кӀочене гьечӀо кӀалалъ туман кӀкӀибан тушман чӀвараб къо. Къанилъ щапаниги щола ракӀаде щвараб гӀор гӀадина мун вачӀунеб къо. Гьеб букӀана Нарчура МахӀачида абураб. ГьабсагӀат цо битӀун абани, Хира МухӀаммад, нилъер магӀарулазул гьал я поэтазул, я артистазул гьечӀо букӀунарищ нилъерго миллат беццараб кечӀ? Цоги миллаталъул лъарагӀазул букӀуна, Гьагъаб кинабго жо дурго халкъалде гьабураб кечӀ. Цо букӀуна нилъер чан цӀар рагӀарав чи вуги, чан олимпийский чемпионал руги, цо букӀуна цо лъикӀаб цо кечӀ гьабулев чи гьечӀо, битӀараб бицин. Гьабизе кӀоларила абулеб жо гуро, гьабизе ккола. Гьаб нилъер гьадинаб буго. Цоцазда адиял цӀалал рукӀуна гьал чагӀи. Нилъер щиб къваригӀараб? Дун Ахвахъ районалъул вуго, мун Шамил районалъул. Нилъер щиб, нилъ руго авар мацӀ бицунел магӀарулал. Бокьилан гьагъал жаз ахӀизе. БичӀчӀана, МухӀаммад. ЛъикӀаб нилъер миллаталде гьабураб кечӀ. БичӀчӀана. Балагьеха, дуцаго абураб рагӀиялдаса босила дица, гьаб кучӀдул сабаблъун щвана нилъехъе Надир-шагьил тарих гӀемерщинаб. Доб гьечӀищха Надир-шагь щущахъ виххизавиялъул. Гьединго нилъехъе щвана Хочбарил. Гьединго нилъехъе щвана ГӀумаханил, кӀудиясул Хунзахъа Нуцалил. Гьединго нилъехъе щвана Балахьуниса ГӀадалул Мусал. Гьединго нилъехъе щвана Рекъав Ражбадинил. Гьединго нилъехъе щвана цоги-цогидал гӀемерал руго нус-нус, гъоб Ружаса Элдариласул, цоги-цогидазулха. Амма гьанже заманаялъ дагьаб цӀикӀкӀлъизеги гьабулеб буго, гӀемераб, цинги кколезги, кколарезги гьел жал ахӀун, хъванги, жо гьабунги дагьаб лъамалъун руго, битӀараб щай бицунаребха, амма цо къиматалда унго-унголъун нилъер цинги халкъалда гьоркьор рахъарал гьел бахӀарчиязул хӀакъалъулъ нахъе хутӀизе, гьаб гьанже нилъехъе щварал гъол поэмабазда гӀадинан, гьанжесала нахъеги гъодин хутӀилан, амма гъоб гьечӀоха жакъан. Цо кӀиго-лъабго рагӀиги абун, припевги абун ахӀун толеб буго. Гъобгицинги гӀадамазцинги батӀаяб къагӀидалъ АхӀизе гӀадамал руго нилъер. Руго, руго. Бокьарав чияс ахӀула, бокьарав кечӀ, цо лъикӀаб кечӀ абунани. ГӀабдулмажид Хачалов дида ракӀалде щола, МухӀаммад. Цо дагьаб калам гьесул гьабизе бокьун буго дие. Сугъралъ гьавурав гӀурав, нилъер лъикӀав магӀарулазул халкъияв шагӀир. ГӀумрулда жаниб гӀемер къварилъи къулчӀарав, рагъул кьогӀлъи бихьарав чи вукӀун вуго гьев. Театралде дун унаго нухда цо нухалъ дандчӀварав гьев херав чияс дида абуна: «Хир МухӀаммад, нилъерго магӀарулазул спектакльал, нилъер магӀарул тарихалъул, гьелъул хӀакъалъулъ щайила театралда лъоларилин», – абун. Кин букӀананиги, тӀехӀаб букӀананиги, бече-бече нилъерго лъикӀилин абун. Гуржиялъул росун, гӀурусазул росун, азулдузул росун лъолел ругила театралдайила абун. Гьанже кин букӀананиги гъосул рагӀаби дида ракӀалде щвана. ТӀехӀаб букӀанаги бече нилъерго лъикӀ, МухӀаммад. Гъолъул тӀагӀам буго нилъералъулъго, бицунеб мацӀалъулъ, гьабулеб гӀамалалъулъ, сундулъго хаслиялъулъ, нилъер магӀарулазул, доб жеги магӀарул хутӀун буго гъоб. Гьанир ругел чагӀаз цо къачӀа-кӀатӀан жал гьарун гъоб тӀагӀунеб буго, амма лъурал ругезул гъоб тӀагӀам хутӀун буго. Дида чувствовать, дида рекӀелъ жаниб лъугьуна гъоб. Гьелъухъего цо ГӀабдулмажид Хачаловасул сарин цӀалила дица, доб рагъул хӀакъалъулъ досул хъвараб, дуда рагъдаса тӀадруссинчӀел, дора хутӀарал, цо-цо лъукъун къотӀун, росабалъе руссарал, хварал, арал, тӀагӀарал, дол нилъер умумузул. Дозул жив-живасул рукӀана рукъзал. Рижарал росаби гьениб хъвай-хъвагӀай гьарураб мехалда ахӀарал цӀарал, умумузул росун дозие кьурал. Дозул жив-живасул рукӀана рукъзал. Рижарал росаби гьениб хъвай-хъвагӀай гьарураб мехалда ахӀарал цӀарал, умумузул росун дозие кьурал. Дозул жив-живасул йикӀана эбел, абурай яс яги ячурай лъади, лъимал дол лъалелги, дол лъаларелги, цо-цо дол инелде ургьи лъуралги. РукӀана, гьечӀо дол чӀвана, рукъана. Рокъоре рачӀана пашманал кагътал, угьун хӀухьел биччан, бухӀун магӀу тӀун, ракӀ-ракӀалъ гӀодана дол къоязда нилъ. Дозул хабалазда хер гӀурччинлъана, гӀодобе къан ракьул гохӀ гьитӀинлъана, гьелда цадахъ нилъер ургъел дагьлъана, унтулел рукӀарал ракӀал сахлъана. Санал гьоркьор ингун гьанже щиб дозул гьунар кӀоченищ нилъеда кколеб, нилъер дакладазулъ гӀи-боцӀул гуреб, гӀадамазул рахъалъ хабар щай гьечӀеб? Абуге цебего рагъ лъугӀанилан, гьелъ лъукъарал ракӀал сахлъулел гьечӀин, солдаталлъун арал вац-васал, росал руссине ратилин ругин руччаби. Дозул тӀогьиллъарал кагътазде къулун, канлъи сварал улбул ругин жегиги, инсул пикрабазда ругин бесдалал, васазул ургъалилъ ругин хараби. Хириял гьарула, щибаб маялда щва дозул хабаде зияраталъе, нужер рокъоб бертин бугеб къоялда те цо бакӀ чӀобого дозул бугилан. Гьанже гьеб рагъул тема бугелъун, Расул ХӀамзатовасул букӀана: «Ва лъала гьабсагӀат гьав Загьидида гьавураб гӀураб ракь букӀин ракӀалда. Гьахьвалазул тӀалъи, тӀогьорасалъи жеги гьас баичӀей, дой гьайбатай ясилан», – абун, гьаб Россиялъул солдатал. Машалла, вукӀана нилъер ватӀанияб Да, ВатӀанияб рагъул бахӀарчи вукӀана МухӀаммад Заид. ГӀабдулманапов, Симферополалда буго гӀаммаб хоб, анкь гӀурусасул, цо аварасул, хабада эхетун буго чармил танк, чанги тушманасул бетӀер чӀинтӀараб. БукӀана, МухӀаммад. Мармар гьецӀоялда хъван руго цӀарал, цӀадулал васазул нилъер ватӀаналъ, цӀализе риччан те гьел гьудулзабаз, цӀализе риччан те гьел тушбабаца. Иншалла, МухӀаммад. Гьединав Расул ХӀамзатовас. БукӀана, букӀана. Гьеб щибха, хирияв МухӀаммад, гьанже жакъа иргадулаб гьаб дандчӀваялда магӀарул халкъалъе абизе тезе бугищ цо дагьаб насихӀат жо? Буго, МухӀаммад, абила дица, щай абилареб. Нилъер Дагъистаналъул халкъияв шагӀир МухӀаммад ХӀамзаевасул руго лъикӀал рагӀаби: сапаралги рихун, нухалги чӀалгӀун, эхеде гӀедегӀун, гӀорохъ рещтӀингун, гӀагараб росулъе лъелго ина дун, лъимерлъун вукӀараб бакӀал рихьизе. Сверухълъан лъалхъила, сухъмахъалъ чӀела. Сверухълъи гурин гьаб, инсухълъи бугин. Рохь-къедалде вуссун сверухъ валагьун, гӀагараб ракьалде бикьила ургъел. Дида кӀочон тела чияр шагьарал, чанги къварилъиялъ къвал дида барал. Дида кӀоченаро церего сварал, свакарал чирахъал чияр ракьалда. Сапаралги рихун, нухалги чӀалгӀун, эхеде гӀедегӀун, гӀорохъ рещтӀингун, гӀагараб росулъе лъелго ина дун, лъала сухъмахъазда лъил вас дунали. Гьелъухъего, МухӀаммад, нилъер магӀарул халкъ буго цӀакъ бахӀарчияб халкъ. Цере кӀанцӀун гурони чӀоларила абула цоги миллатаз нилъеда. РикӀкӀунге, магӀарулал, гӀад бухарал чагӀиян, гӀазизаб Шамилица куцараб наслу бугин. Машалла, дида абулеб буго, МухӀаммад, эб лъугӀараб кечӀ бугин, лъутун унеб чам бугин гьанжер Дагъистанилан. Дица абулеб буго, азарго чӀор щваниги чӀахъаги магӀаруллъи даим букӀине бугин, гьелъ адрес хисуларин, паспорт векаца бугин, эл гьагал гӀантал цинги чагӀи цереги цо-цо рукӀун ратилин. Унгоги цереги цо-цо рукӀун ратила, гьанжеги дагьалги гӀемерал руго эл. Амма кин букӀананиги, гьаб нилъер бахӀарчияб халкъалъул къисматги, тарихги, динги, шигӀруги, кинабниги нилъеца цӀунизе кколеб, нилъее къиматаб бугеб, нилъер халкъ халкълъун рикӀкӀунеб, нилъер миллат миллатлъун рикӀкӀунеб, гьаб кинабго жо дие бокьинаан нилъер цӀунун халкъалъухъе, наслабазухъе кьезе. ВуцӀцӀун чӀечӀого, абизе ккарас абун, бихьизе кколесда бихьун, цинги рагӀи лъалесда рагӀи абун, гӀакълу бугев цеве гьавун, бахӀарчияв цеве гьавун, гьунар бугев цеве витӀун, гьел чундул гӀадин, дугӀнул гӀадин, бисал гӀадин, гьел гӀадамалги цере гьарун, гьезда хадуб халкъги билълъине. Гьаниб жаниб цо дагьабниги гӀадлуги гьабизе, чӀанда абулев чиясда чӀайин абизе, цинги лъикӀав чиясда лъикӀавин рагӀи абизе, цинги гьунар бугесда гьунар бугев чи цеве виччазе, цинги гьал къварел гьечӀел цинги чӀандар чагӀи цере риччачӀого, цинги гӀемераб хабаралде руссинаричӀого, чӀамучӀ гьабичӀого, дие бокьина нилъер халкъалъул дагьаб къимат борхизе, дир гьудул, нахъе хутӀизе нилъер рухӀияб ирс, нилъер умумуз нилъее тараб. Баркала, МухӀаммад, дуе. Дуца, дида бихьулеб буго, нилъер халкъалъул ва цинги мацӀги, нилъер халкъалъул рухӀияб бечелъиги бокьуларев чи мун вукӀаравани, дуца гьабщинаб жо гьабилароан. Гьаб гьабулеб буго дуца гьеб бокьиялъ, гьеб бичӀчӀулеб буго нижеда, дурги адаб гьабизе нижедаги рекъараб буго. Баркала дуе, кӀудияб дир гьудул. Аллагь разилъаги дудаса, дуе гьабулеб толелъе тавфикъ кьеги. Дир насихӀатги дуе, вориха, МухӀаммад, дуда бихьулеб буго гури гьаб, жакъа дуда цеве мун веццун, дуда рагӀи абун дуе баркала кьун гьечӀонаниги, гьаб дур нахъе хутӀараб, гьаб архив хӀисабалда хутӀараб гьаб дур хӀалтӀиялъ чанги чиясе асар гьабулеб буго. Чанги чияс дуе цинги цеве хадубги, заман арамахалъги баркала кьечӀого букӀинаро, дур цӀарги ЧӀанкӀалаев МухӀаммадин абун нилъер магӀарул халкъалда гьоркьоб цинги абулеб букӀина. Баркала, баркала. Баркала дуе, гьале гьаб «ХӀакъикъат» редакциялъ нилъее гьаб студия кьуна, бокьараб мехалъ рачӀайилаги абун, гьале Камалов ГӀалиги гьадинго Темирханиги баркала. Баркала, МухӀаммад.